amjasa hariya befuna arpada marhaba me agenda ga yoni ane ing item to ebana item kamut agenda fast karo de me do ane gasa hazir wadan tibbevi Councillor Ibrahim Abu Bakr, Councillor Saida, Councillor Rihan, Councillor Saif, Councillor Arish, Councillor Ibrahim Muhammad, Councillor Rishwan, Councillor Aishat Nazima, Councillor Nizam. They are gone. Me further agenda item agona further agenda item ga agenda fast karo e malgondo agenda fast karo shala robot secretary be phone agenda item degamati hajjon de service fund do bebon ma city council 4 wana tawruge 7 abban asmi amjasa yamiya fast karo robot secretary hamriya be phone tiba mas dem agenda item tena ido ma city adi maade hulmaade vilimade ge magutoga hingafa ole ogutake kandaloma oyato mashwara ko gotenema den agonama amoko mi hatarko hayka me bandu ko abadus mi kota idu body du ges dem yadagon hushalan ane kuda ida body du ge bandu hama kuritas itur badle naanne nyam halgon men idari gotum hama ekan kuriye genda kinto fenewada anwani egotam itur badle annanya council genna wata noni hama abaddu se bandu du kuriye genda wata hushalan egota hushalan ane onden be from kinto fenewada anwani ade ema horiha be from ge mi ittifam pass yad den algondo ane anu dannabalan wahake sabbe me do ane mi housing committee ebe mi sarkar housing committee that list to ge mi list to algon men ge mi rawya hodam smitana fono kam algonda me mawdumat leave one den that committee ga tibbe be from teren lebe from tibbevi ane rajyam beruga den ebbe folko miyaro mi zamir mp zamir onnevi majlis ka onnevi den ehme ma astu findet committee first be from mi tibbawani ehme findet committee ga mi ge debbe from de mar mi tibbevi den algondo den asu findet committee mi kamaki waram muhim kamaka wati algon men ge committee me rasa utuma ekko mi algon men emme bode edeni mikan avaskorang ede efarata ke council kama baero hinduga algon men ete awma ekon that committee ke tibi huriha be from ekama samado ke avasko magutu nang magut yes avasko debba fa algonda hame genes debba adi algonda hame genes debba ha dakkafa council de adi genes debba hema mi waram muhim kame me kama ki migotaka mikala muhim kanta algon men council no be wo ke algon men kono de kema eva kasuka mi council flow council be fune goda no jita gon me modat missa kori algonda bes mi ingi foti mi rasta veto e algondo eden asuka mi housing committee evs coming housing committee asia algonda vihasa vissa kodema mi kamuge gotum mi ekotaka bes emme sekunde bes daskore ven kame no as housing evs kamaki maade housing kantate ki barab bodu fe kame එහෙම මීග අල්ගොන් මෙන් අර ෆර්වාතර වංජ කමක වාති අල්ගොන් හැම වර බොඩ දෙන් කමිටි අවස්කොද්ද වාදි හාසක කමිටි එවස් කමෙන් ආසියා විහසව අල්ගොන් හිස්සා කර අල්ගොන් බේනු අස කවුන්සිලන් අසුක මී මාදුමත් හිස්සා කර අදි අල්ගොන් ඔෆිෂියලි එවස් ડોකියුමන්ට් නේ ලිබ් කේමීම දැන් අල්ගොන් දෙන් ડોකියුමන්ට්ස් අල්ගොන් බස් අවන් හිස්සා කොද්ද අල්ගොන් සෙචි ගෝතුරු කොදම් බේන වා දන්නවාද කන්සල් සයිෆ් शुक्रिया मिया मी मितरुगे हाउसिंग कमिटी ये गे लाफागे मतिंग हाउसिंग कंततक लाफा होदो अनकम सरकारुंगे वनी विदालो एफादी गोता कमिटी इंगे वनी उफद्दो आफा मिया एकोरुन फाहा कोल्लम बेनुवी अल्गुनमेंगे फरातुं කොම්මෙතන ගන්නමස් අල්ගොන්මෙන් මේ සිටි කවුන්සිල් රෙප්‍රසන්ට් කරාකම වණිවියා මේ අල්ගොන්මෙන් එදෙන් මිතන රෙගියුලර් අප්ඩේට්ස් ලිබෙමුන්දියෝ කොමිටිගේ මාසිකෙත්තක ගොලේ ගොතුම්ස් මිහාර වර කම්බොඩුවා වාහකතක අල්ගොන්මෙන් නැබයි ඉවේ මේ එකි සියාසි ෆරාත්තකුන් මේ ගෝතිගේ කන්තවගා දි ෆ්ලැට් කන්තවගා සිගෙතෝ ෆාත් ෆය බුරවාතංගෙ බෆෙනේ මේ අල්ගොන්මෙන් කුරින්වස් වී ශක්කේ එහෙනම්ස් මිහාර වර බ්ලේටන්ට් කො මජ්ලිස් මෙම්බරුන් බයි බෙෆුන විදාලවනි ඒ ගෝති කන්තක තිමන්න මෙන් ගබුල නෝනේ බයි බෙෆුන විදාලවමු ගෙන්දවා අදිබාර මස්සද සගී ගතුගයි බහොරේ
misalaka mi goti dukurumu kanta lassomun dawaraka hataru mihun timmihun tibigega demihunna goti libunu kama listu efa ane miha mihundani emihage ge ekala emi midenni goti libunu mihun ege nikmegen daane duhegge intizaruga erunta emiha ves dawlata emihune libunu tang badalu gotuga nuni ehem ves gotukun libigen tang hede warwani mihar warak gina gege heri gege bayam mihunna goti lifa ne ba mihunna nulibi oi otume ge terega ge walu eoti taashiya gege registry badale genave kanne ge hadan uleve kanne miharu huri halatun ehen halataka badal kolliyasves ekamuga hagigatuga furstatennen e agreement algondos mi agreement go so ekogge mi hegga hisetu algondenge ege terms ema gege asla badalen nebuskame kureve kanne algonde male mihunge goti geduru kanta mitibi huttumakan asa igeto ti midannoa goti kanta wahi gotukan hamajenis male gebbes construction masekate saslu hinge kanne ingeto muli algonmenge life smithvi lokwefa misalaka algonmenge kamwani ve kiha duha kuto algonmen tibenje heni ebbes kolako nuji ingeto ema mihin huri masaltaken algonmen beenu komitiya mi medueri koggel sarukaruga mi faahak kora ingeto mikamuge sabum wara bodu dati korimatiwe algonmenge algondaka nufene adie te guli falaves min duha ko badal deve tane den ege mane ki mi emmen genu hada goti gedor binanuko tibeshe yetoye eitoye ege mane ki ingeto ehma algonmege lives nuhutte gotakatiya goti libendem amal kurevene gotetti committee eba hodade je goti gedor kommeswar kan eba bina kurevenje goti gedor kommeswar ka badalu geneven eba je ei ti guli fale taragive nimigen wadu he wanden algonmen na tibeve gotkanu lives mihiriki algonmenge haya midani korea ehmima midenne kankan committee ndi ay kodde bungede adi midenne concerns flow medweriko committee gengosken committee sarukaruga denne mukis peenon terikam kam galu kabul kura shukriya me council saida shukriya meya mama MDP sarkaruga hama kantatta kuri samegata rais yamen debba for flattan adives emi hona flatta nolibe emana din slip kola dan den tibi mi home sevatibi aneka nuata ka goti taves nuis hikka tantaga MDP ge MF ho campaign ga difa hori goten kinen e goti ta den usule bolaba e kommen hiyali duniyen hiyali mi hona dakkagen kantatta kurim ke rangal goten no den bonambi ti sarkarama harbendenu deni bala yaminu difa hori flat taves nuis libe emi hon ber kolla hori MDP mi hon gone teragen got alali hori flat takan alala ha mi hon ber kolle mi hon adiyese shakwatan haruna palarmani aharna kanege haruna behe kantatta ke no neti ki ahar members flat kan islami egotan hama kantatta de hemati wahakati ti debakula hama jassana goten hodan tibe from yar so shukriya me bada shukriya council saida miyogoto algonmen asakam algonmen madat meni hataras letuge echita badam asawati algonda madme ke algonda sissa nukure adi em algonda edeni committee algonda issa kora em maden ane the committee first before ka tibbe viden before mi algon medeni committee hura before ari hama mi eti algon hissa kodeva algon hissa kodeva pratama at least algon hissa kodeva algon badam benu ve ehima committee ballava fa algon men dafe benu ve evi ehima mer asakka mi goni beru tere ehima ide mar deroko ek algon eden asuga mi khada muhim committee ge chi ama mi sava algon men ge samade kan kodeva asu ngeto council you know mi ade commit awara rangal waha gereno me algon mi council zamir ge badluga beflo ka jan korum beno hema mi medu beflo ajan korum ebes beflo ka ebetto suggestion ne tiyam Ibrahim Shani Saif hemima kene furtama mi council Ibrahim Mosheli nama algon danto tae dengatto argatko em before the
ආයත එහෙම අලගොඬ මේ වෝට කහන් අනේ කවුන්සිල ඉබ්‍රාහිම් කමිටිය තා ආද ඔබට කියලා තමයි වරන් දෙක වඩාන එම් කවුන්සිල වරි කවුන්සිල අහමද් zamir ක බදලක කවුන්සිල ඉබ්‍රාහිම් මොහම්මද් කමිටියෙන් නැගි දැන් අනේ අලගොඬ මේ කවුන්ස් මිහාර මේ ඩිපියුටි මේ නාරිෂ් මේ ඉන්නවි මේ මොගඩරක අද නාබ් මොගඩර බහවන්ජේ එහෙම නාබ් මොගඩර මේ තරම් අසෝම වර මුහිම් කරන ෆෙන්නනේ එහෙම කොමිටියේ නාබ් මොගඩර හොවන්ජේ අසෝම එහෙම මේ කොම්ස් බහල ඔවා ෆල්ගොන්ඩ අංගාදේවා කොමිටියේ මෙත ෆල්ගොන්ඩ මෙන් අනේ මේ committing ane oten nimmafa government denganna madhumaka noni adiyapar sabha committing oten nimmeje ka jaha geneste pade algonda eden algonda den aneka ministry sida algonda echi hissa ko mashwara koran anga hoti sai mai wes ka no hoti ema wes ava algonda echi hissa ko de algonda eden meta ebe tevis ka iturase ekam kurova isme plaki algonment committee algonment arrange kore ene gato housing ministry ka algonment committee arrange kora ka housing committee ebe from bayanmans way ebe from bayan algonment ge minimum bes war saaf ka buna fekka algonment madma denama ak ebe from me ter involve bayan forest no ama war minimum ko genda sarkar benwa ka algonment madma eme algonment deni algonment ge committee algonment bawa fa ama algonment kuriya ngoste basuga me aru samanden ko bebe nasuga egan kore be algonment ge ei කොමස් මිනිමම් කමිටි තකෝ කරන් අර සරකාර එදුනි ඉස්සෙම ඒගොත අල්ගොන් මෙස් එදුනි ඒගොත එහෙන් ගොත කුරිය මෙහෙම මේ කමකි වර මුහිම කම අසුක සයිෆේ දාලවහෙන් මාලේග ඉවස් කම නුකරේ මේ තිබි මිහම් ෆ්ලැට් නු දිබිගෙන් වර ආදුග වර නිකමෙති කොමි හොලෙන් එහෙම අල්ගොන් මෙන් එම්මෙ බොඩන් ආස මාලේග කවුන්සිලරුන් ගොත ගවා තිබි මිහම් බිකමුග අසදුග වර බොඩ මසේ කොද්ද බම්බානේ වර මුහිම කම අකවස සයිෆ් මේ අල්ගොන්ඩ කන් අදි මුලියකුන් සාෆෙන් නොයි ti committee kon kametto meha nimmawan jifoti committee algondu hitangeri kamen nimmawa kama wanya riya kuramvi algon mennas fen recommendation take commerce hiyale bestarnawan gidane ekamo ko muliyeko algondu ka di safen we committee in sida deliberate kuran sarukarum fonwa foti cocheto flat list to oti enkama wanya evaluate ko foi gotto mi balani fairness to mi balani usul tatto mi balani kihine ba kametto miya lafen eruweni wes wai kamaka guli gennu unto committee wes den algondu hitun mi eha buddhiveri kamen nun individually mi hunna points libifa hori gota gule gotun directly echi dannomu gendiyumaki ehnu usuli gotun mihim vefe behutte rashek gahuri mihaku misalaka malega fanaraha rashek mase kofa ena pension authority ekam fennan mihaku e bote malega genessa ma malege flat difa okay ei usuli kame ekam algon ka henu address kya id card kiya fa ekala acc tantanu evaluate kura hen algon nei list evaluate kore vidane ke ei algon ka nofene kore vidane practically vesadi gaanuni gotun algon hitun e haisiyat enne ehemi kon kametto exactly mitanuge committee deliberate kuravan uluvani ballowan uluvani ei coachetto ingigen algon menna kommes me constructive kon eche denne vidane me asur eche me kon eche take asur algonda ka hassa no kora bade algonda eden hissa koraba tenhama me arif inna madata committee hema coach take to mero asuri
committee meeting na miwago to asya buri ilan ko for usul taka ACC data taka mi huri hachi do ni almen nang angafati huri hachi baga afa ane almen na fen hachi bunan do ekam almen tereges koram haman ma emmen haman wati meet kurian gosso ni media hafta ga meet almen phone wa fen na do shukriya adhe miharo algon me koram samanwa kota dimavi mi kuri kansa samir wadaga team asuga hatar be fun tibbe de miharo ege tere miharo mi first be fun mer hamavi mi amai ma onnen ko bawa mes mi gotur ko fun kanta ko deba algon me flow be has avaka mi che genna den algon ne wara boda horiya fun baldavan je kame mi kama ki asuga ya mi wara farwater ko kodden je kame kame hema kam farwater ko deba fa miti algon men hame ava geneste algon me warang ade adi hama adi mian haftage mi bandu terege work koro iwen work koro ba algon sama mi kamu algon me maade hunnana mi kamu ge muhim kamu algon me chuttis dakan ben men matu korenya matu koro algon meri divun dafe ben ful banyaw e mi kamu ge muhim kamu e algon me eden tibe ful masaketa wa nimma ko devang asuga den algon do sama tibe ful ti algon issa koro algon ko tur ko badada algon sama on fenne hiade committee sama on den nget orang bersyukur mi konsensaif mi algun kabul kuragutu komiti ke sidru liye kiume kama kandala fa wengi chenung kama banya algun nasi sakol levia algun menges lafe eruene kama kabul kuramer midenwe councilor unna kon kametto nimmo anti uluvani kon kamen a certain kuranto oti ingeto eme ek algun menna kudako bonede vani kon algun menna svenne che dannawana me erung algonda hiwani algon menge farat nu represent koran tibbe be from hen e committee ge tibbe council ge farat e meje algon mes komisiche dennewma ki nekkamen nune nunto sidru eche nun kama vanya algonda ka data asur ko tham algonda ka ne ko dese committee badlawa committee algonda ne kawaswana committee muli flow kan ko ro barhe committee badlawa committee men flow ko taka de algonda itisa ko de algonda de me saba kero asmi ko hema mi ebetto ebes ka utirazen algonda itisa ko ro me ebes be flema otiyamo vidal vero hema huriya be flon mi tiwa ga algonda itisa ko re algonda me do itisa ko de mi ka ko to itisa ko de bani me de tun be flow mati phone ba fenno to gon menna medo ade me era siru banje che ojjakal gon men anus devan ta koriya kare e mami kolon agon me nimmo to me era hissa ko de bash da ote de niki ke banan de agon de aso hissa kori kan sila enge to estakori committee ka ranno as muli council da kis agon meg farato represent kora on phone i first member ema asluga mi ganne evs kada mi evs council ka sirru wanje evs tega nonna asluga technically hama eko mige avas kurmattaka committee kodoko avas kore hema agon me mi ganne evs massden asu enge ta agon teke atuga mi hissa kori sarkar hissa kori asluga council da hissa kori asluga ema mi kunne evs massden hema agon me okay em algonda mi mugari dannawada algonda hissa ko dar ngate mi deputy mayor arishin harenda igori okay ma egota itur kame abato itur kame neti agon me nimadana or bod shukri hara be phone no adi sorry adi agenda item go ekati asa na me muhim kame ka asa agenda da hatar enge ta de sorry agonda iti atta de mani sorry
ani fuel supply Maldives in vidimada ga hadan nimma fuel shed bime khandala mas madan e before ba because kora pade mi fuel shed ki dagane komisar ga malumate marwana mi marboda mi vidimada ga rayitun ede fuel shed as the board fuel shed no min de mo request kofka mi komisar ge mobile system e minan eroga mi tewale no gotta netuma kon eroga bandarmati ga kotatan kolega fuel shed en alamatta bime ajan kono FSM abe request kofa e malgondo es gabu karato eroga commerce setup ben horon muhim as borsinga setup benno etanu gawan bedi bedu eta etanu khondegen ekanu koreben ei etanu hunnane mi keyboard taka hunnane wire taka efa funnane tere e wire taka hutta ekanu kore em propose korani etanu ke mi yani container setup en ada ani safe am ei safe system bedune gen gole echi malgondo sedune egotta hingare kan korama khondegen borsinga tan hedumuga ada fi emona financial viable bongo ko koda ar kudu setup e malgondo mi algondo eden tibe fun ari hun ane e be fun e being educated ko de fun asu concept life shukriya me mi willing malaya ge ti kantaka gule gotun adi mi tibawatu ge asase khidume for kodinu ma gule gotun ves mitanu galundo hitun committee unnani daimi committee ekuleifa en committee ka fonuwan e committee mitana recommendation e fonuvun algondo ede gotaki ingeto e mitanu ga mase kura usule establish kuriveto algon men masekke mikurani hennama singanu ganege adesmen committee ta ema ehem vies ves algon deke gotuge ge rangal gotuka wani vilimale mi council member ves ege eche vidale ve gotan adi tankole wider discussion naka ekko committee balloafa mitana ekam fono via e gotan algonna fennati denne miwaguta mitanun tikan nimma kannu fene shukuri Conserino Conser Saida ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೇಯ ಮಿತ್ತಾಗ ಕೌನ್ಸಿಲ ವೆಲಿಂಗಿ ದಾರ ಕೌನ್ಸಿಲ ನೋಡನ್ನವ ಕೀನೆತೋ ಮಿ ಕಂತತ್ತ ನಿಮ್ಮಾನೆ ಏನ ವಕಿ ತನೆನ ಏನ ವಕಿ ಮೆಥಡ್ ವಕಿ ತನೆ ವಕಿ ಪ್ಲೇಸ್ ತನೆನ್ನೇಗೆ ಲೊಕೇಶನ್ ಎನ್ನೇಗೆ ಕುರಂಬಿ ಕಮೆನ್ನೇಗೆ ಏನೇನಾದೆ ಎಜೆಂಡಾ ಕಫ ಎಜೆಂಡಾ ಹುಷಾಳ ಕುರಿಯದನಿ ದೋಹ ಕೊಯ್ತಿ ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಆಗುತ್ತೆನ್ವೆ ಕಮೆನ್ವೆ ದೇತಾ ತಿಬೆಮಿಸ್ ಫ್ಯೂಲ್ಸ್ ಬೇನುಮಾನೆದೋ එහෙම එම්ෙන් තීති අනිකත් කොහොම වගත ඩිසයිඩ් කරන් ති හුෂාලං කරනවා අනුෂ්කුරේ මේ එයිම මේ කවස සයිෆ් හුෂාලි වගත ආගොන් මිත් ෆොන්වා පබ්ලික් ස්පේස් මැනේජ්මන්ට් කමිටි ෆොන්වා මියත එම් කමිටි නිම්මා දේව වරංගොල් මෙන්න දෙංගන්න තසක යොහ රෙකමෙන්ඩේෂන් ගෙනස් දෙවියා ඉතුරු කම නතියා මගොන් නිම්මා දාන මේ දසවර බඩ ශුක්‍රියා උරියා බෙෆොනස් වාජවර දෝදාදී अंधा ये तो घेर दूँता मुझे आप